Mon atanya'a masalah, para rabu. Adâ' manossa sè ta' andi' masalah. Pasèra sè ta' andi' masalah? Jhâ' ta' andi' jhudhu, masalah polana ta' andi' jhudhu. Dhing la nemmo jhudhu, masalah polana sè la nemmo, èngghi napa èngghi? Ta' andi' ana', masalana polana sè ta' andi' ana'. Dhing la andi' ana', masalah polè polana sè andi'. Rèng binè' pasabbhâr, nyassa salebbhârrâ rèng lakè' nèka ghânjhârân rajâ, sèttong salebbhâr èkosot 1000 dhusa. Bayangkan, mon sèttong salebbhâr, mon 14 bigghi'. Ta' adâlâ salbut kalkulator sè notan. Dhâggi' bâgiyân pa'-bapa' nèng dhing dâpa' ka romana, "Pa', patoju', Bu." "Toju', Pa'." "Apa, Lè'?" "Patoron salebbhârrâ." Dâ' nèka. Ta' ngèdhing pangajiyânna kèyaè ghellâ'. Adâ' nyassa salebbhârrâ rèng lakè', sèttong salebbhâr èkosot 1000. Dhâbuna olama, orèng ta' kèra bisa alaksana'aghi taqwa mon ta' bisa alaksana'aghi huruf-huruf taqwa. Orèng panèka tidak akan pernah bisa èkoca' orèng sè taqwa mon ta' bisa alaksana'aghi huruf-huruf taqwa. Huruf taqwa ka'dinto bâdâ empa'. Sèttongnga ta, nomer duwâ' qaf, nomer tello' waw, nomer tello' ya. Ponapa ta? Taqwa ka'dinto ta ka'dinto ama'na at-tawadu'. Tawadu', ta' aromasa lebbi molja bân orèng laèn. Lakè binè, mon terro akora, sè lakè kodhu ta' aromasa lebbi molja bân binèna, èngghi binèna ta' aromasa lebbi molja bân lakèna. Manto ta' aromasa lebbi molja bân mattowana, èngghi mattowana ta' aromasa lebbi molja bân mantona. Artèna kadhi ponapa? Dalam keluarga ka'dinto harus saling menghormat. Mon la bâdâ sala sèttong aromasa lebbi molja, secara otomatis akan merendahkan yang lain. Orèng lakè aromasa lebbi molja bân rèng binè', maka orèng lakè akan semena-mena, "Tang binè rè lebbi rendha bân engko'." Mèlana Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma akramahunna illa karim, wa ma ahanahunna illa la'im." Hanya orang laki-laki mulia yang bisa memuliakan seorang wanita, dan hanya laki-laki rendahan yang selalu merendahkan derajat wanita. Dhâddhi, mon bâdâ rèng lakè amèrèmèyaghi rèng binè', ngala' sè nyamana ka rèng binè', nèka bânnè rèng lakè molja. Orèng lakè molja nèka orèng lakè sè amolja'aghi dâ' ka binèna. Bukan dalam artian kemudian rèng lakè nèka asojud ka rèng binè', bukan. Tapè ngarghâi dâ' ka jasa-jasana rèng binè', ngarghâi dâ' ka posisina orèng binè'. Karna ghulâ yakin, rèng lakè nèka sanget bhuto ka rèng binè'. Roma, para rabu mon tadâ' rèng binè'en, ruwet ma' ruwet. Mon ghun è roma èdina rèng lakè, para rabu. Samènggu èdina rèng lakè, ma' polè ghun samènggu. Sataon, kor sabinè' jhâ' ajhâlânan, romana pagghun rapi. Èngghi napa èngghi? Kèng mon roma èdina rèng binè' ta' osa sampè' samènggu, tello arè. Pacongngo', mon ta' aghâ' kandhâng ajâm. Anapa rèng lakè nèka dâlmo, sengka'an, ngambulân, nèka rèng lakè. Dâteng dâri sabâ, salebbhâr kotor, dâpa' kampèr la pas èbukka' la èpakaè' pang-pang. La ngaranyam sabinè', "Enjâ' kaka', arapa jhâ' nyabâ è budi, jhâreng è budi bâdâ kennengnganna, èkowa." Nèka makè nyam-ngaranyam rèng binè', makè abâk carèmè, bânnè pas ètorot salebbhâr ka, rè kala' èkasandhâng sambi to'-bâto'an èghibâ ka jeddhing. Iyâ ma' ta' to'-bâto'anna tè jhâ' pèttong molot sè ta' èsassa tè. Ta' kèng la dhârin bhâr-sabbhârrâ rèng binè', dhing dâpa' ka jeddhing èontallaghi bânnè pas arèmpek dhârin ghârrâ ngathak ghâgghâr manjheng. Makè salebbhâr ghâgghâr manjheng. Iyâ tèghâl, Bu', pasabbhâr, Bu', jhâ' pas ghellâ' kak-ngalakkak dâ' nèka. Rèng binè' pasabbhâr, nyassa salebbhârrâ rèng lakè' nèka ghânjhârân rajâ, sèttong salebbhâr èkosot 1000 dhusa. Bayangkan, mon sèttong salebbhâr, mon 14 bigghi'. Ta' adâlâ salbut kalkulator sè notan la sampèyan. Dhâggi' bâgiyân pa'-bapa' nèng dhing dâpa' ka romana, "Pa', patoju', Bu'." "Toju', Pa'." "Apa, Lè'?" "Patoron salebbhârrâ." Dâ' nèka. Ta' ngèdhing pangajiyânna kèyaè ghellâ'. Adâ' nyassa salebbhârrâ rèng lakè', sèttong salebbhâr èkosot 1000. Rèng lakè binè panèka para rabu Saling membutuhkan. Èngghi rèng binè' mon tadâ' rèng lakè', tidak ada pemimpin dalam rumah tangga. Jhâ' la tadâ' pemimpinna olèng. Èngghi napa èngghi? Èngghi, tadâ' imam, ma'. Sekuat apapun rèng binè' tidak akan pernah sekuat orang laki-laki. Karena memang oleh Allah, ka'dinto orèng lakè' diberi kelebihan yang tidak diberikan kepada orèng binè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi tawadu, harus saling menghormati. Insya Allah keluarga ka'dinto bhisan padâ bhisan, padâ menghargai. Ta' aromasa lebbi molja bhisan lakè', ta' aromasa lebbi molja bân bhisan binè'. Ka'dinto para rabu. Polana bhisanna sèttong soghi, bhisanna sèttong ta' andi', pas aromasa sè soghi aromasa lebbi molja bân bhisanna, polana bhisanna ta' andi'. Ta' kèngèng. Ini akan menimbulkan kesenjangan, akan menimbulkan batasan jarak dhâggi'. Èngghi napa èngghi? Ya, mangkana bi' syarè'at panèka para rabu kan lakar èpakon nyarè jhudhu panèka mon jhâ' sakèng bisa'a èpakon nyarè sè kufu'. Sè kufu' ka'dinto dalam segala hal. È dâlem urusan arta, ya mon bisa nyarè sè dhâ'-ghândhing. Artèna mon dhi' ta' andi' jhâ' pas ngater sè cè' soghina, ruwet ma' ruwet. Abâ'na ghun lakona alandhu' nyèram bhâko pas ngajhâk abhisanan Jokowi, ya ruwet. Ruwet can Jokowi. Dhing ta' èajhâk acaca, ta' nyaman, dhing èajhâk acaca, moy-tamoyan ta' nyambhung, dhing Jokowi mèkkèrè dâri Sabang sampè' Merauke, mèkkèr perusahaan luar negeri, sampèyan ghun mèkkèrè buthok bân sèraman, kan ta' nyambhung. Dhâddhi pakon nyarè sè kufu'. Dhâddhi sè man-nyaman nèka mon padâ atanè bhâko, abhisanan padâ tanè bhâko. Nèka nyaman, moy-tamoyan karo sanyat. Èngghi napa èngghi? Dhâghâng bhâko padâ dhâghâng bhâkona nyaman. Andi' ghudhâng bârâmpa kè bhisanè, wah. Tang andi' karè duwâ', Pak, sè sèttong ètotop. Ghun kan nyaman. Moy-tamoyan panèka nyaman. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, panjhennengngan jhâ' sampè' pèkkèran sè nè-bânnèyan ketika bâdâ kèyaè nyarè bhisan padâ kèyaèna. Bânnè diskriminasi panèka. Bânnè diskriminasi, mon pas kèyaè yang setiap hari panèka, alemma panèka urusan kètab, urusan èlmo, urusan morok, pas bhisanan rèng tanè. Sè bhisan acaca kètab, sè sèttong acaca, kan ta' nyambhung. Dhing ta' acaca parasaan, dhing acaca ta' nyambhung, ta' saè. Kènto dâlem urusan dhunnya, urusan status sosial. Mon bisa nyarè sè kufu. Ya urusan fisik, urusan fisik. Allahumma sholli ala Muhammad. Urusan fisik sapanèka jhughân, artèna abâ' mon ta' patè ghântheng, jhâ' patè ter-nganter sè din-raddhin ghâllu, makro hokomma. Bâk akaca, nah, akaca rè kan. Dhâddhi mon nilai ya pètto', jhâ' pas nganter sè 10, sapanèka. Apa èngghi? Anapa? Rajâ fitnah, Ma', rajâ fitnah. Mon pas sè lakè' bâ'-jubâ' pas andi' binè aghâ' Syahrini, saompamana. Èkentèng karo èbârung karo ènger. Orèng acaca kabbhi enjâ' aghuru dâ' emma rowa. Lah, nèka pas budhu parembhâghân. Èngghi napa èngghi? Èngghi, matakerjhâdhân orèng, èngghi aghâbây rasan ka orèng, dhing amaèn kon dhi' majhâdhi'en, majhâdhi'en takerjhât, abhâreng sapa, Bing? Wah, abhâreng emmas nèka, bâ. Bing, ko' nyangghu sopirra, Bing? Kan ta' nyaman, nèka. Dhâddhi nyarè sè kufu. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Pon, abâli ka orèng nèka tidak akan bisa mencapai kebahagiaan hidup manabi ta' andi' modal takwa. Manabi andi' modal takwa, insyaallah odi'en walaupun dipenuhi dengan masalah, insyaallah hidupnya bahagia. Mon atanya masalah, para rabu. Adâ' manossa sè ta' andi' masalah. Pasèra sè ta' andi' masalah? Jhâ' ta' andi' jhudhu, masalah polana ta' andi' jhudhu. Dhing la nemmo jhudhu, masalah polana sè la nemmo, èngghi napa èngghi? Ta' andi' ana', masalana polana sè ta' andi' ana'. Dhing la andi' ana', masalah polè polana sè andi'. Manossa panèka ta' kèra lepas dhâri masalah. "La tastaghrib wuqu'al qadar ma dumta fi hadhihid dar." Jangan pernah kita hidup di dunia ini lepas dari masalah. Selama kita hidup di dunia, kita akan selalu berhadap-hadapan dengan masalah. Bân mon atanya, orèng sè palèng bânnya' ngadhebbhin masalah, tadâ' sè lebbi rajâ masalah satèbâ dâ' ka para nabbhi bân para rasul. Tapè mon bâdâ orèng atanya, "Sapa orèng sè palèng jembhâr è dhunnya?" Tadâ' sè lebbi jembhâr para nabbhi bân para... Mon atanya satompo'na masalah nèka para nabbhi. Tapè mon atanya orèng palèng jembhâr, adâ' sè lebbi jembhâr bi' para nabbhi bân para rasul. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa-napa para nabbhi bân para rasul nèka jembhâr, bahagia, modalla karna andi' modal takwa. Walaupun masalah datang silih berganti, bertubi-tubi, para nabi itu tetap bahagia, tetap jembhâr. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto para rabu. La takwa ka'dinto sèttong tawadu', ta' aromasa lebbi molja, ta' aromasa lebbi bhâghus bân orèng laèn. Itu dhâddhi mantan anyar, sè lakè' jangan merasa diri, malè bisa ngargâi ka binèna. Èngghi binè juga harus lebih merasa abâ'na lebbi, ta' lebbi molja dâri lakèna, sehingga ngargâi, sehingga ngormat. Èngghi manto sapanèka, mattowa sapanèka. Akhirnya terjalin hubungan yang saling menghargai. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Ka'dinto sèttong. Nomer dua, orèng ta' bisa èkoca' orèng takwa, dhâbuna ulama, mon ta' bisa alaksana'aghi huruf takwa sè nomer dua. Ponapa sè nomer dua? Qaf, qana'ah. Qana'ah. Manossa èparèngè ikhtiyar, usaha, sedemikian rupa è dâlem nyarè jhudhu, è dâlem nyarè rezeki, è dâlem nyarè keinginan memenuhi kebutuhan hidup. Tapè manossa ka'dinto tidak lepas dâri sadhâjâ kakowasaanna Allah. Sehingga manossa kodhu andi' sèfat qana'ah mon terro jembhârâ. Karna abâ' odi' ka alam dhunnya bânnè odi' karebbhâ dhibi'. Bâdâ sè maodi'. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi kodhu narèma, ar-ridha bil qismah. Narèma dâ' ka ponapa sè ampon èpastè bi' Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Usaha nyarè jhudhu yang terbaik, cuman nemmona sala ta' patè raddhin, cerèmè, pakèng la jhudhuna iyâ la tarèma panèka. Nyarè sè langsing ta' nemmo, panemmona ghun sè lempo, iyâ la tarèma lempona, sokkoran, "Ya Allah, alhamdulillah, mator sakalangkong, ya Allah, paparèngnga abdhina èparèngè binè sè lempo aghâ' panèka, abdhina sokkor, ya Allah, ajunan cè' ngartèna jhâ' abdhina ta' kellar mellè spring bed." Nyaman, ya Allah, cè' salfa'an, ya Allah. Kan sapanèka. Narèma nyaman. Èberri' sakoros sakalangkong, ya Allah, abdhina cè' sakalangkongnga èparèngè binè ros-koros ghâ' panèka ngirit ka kaèn, ya Allah. Sala ta' materapas ka bân dhemmang tèng-kentèngnga, ya Allah. Kan nyaman, ta' èngghi? Èngghi, èberri' sè ghântheng, ya sokkorèn, alhamdulillah, mon ghântheng, andi' lakè ghântheng aghâ' panèka, èabâsaghi bhâi la senneng, ta' osa sampè' neggu'. Andi' binè raddhin sapanèka jhughân, sakalangkong, ya Allah, èparèngè binè raddhin aghâ' panèka. Panèka mon sambi ketto'-petto' ta' nodusè, ya Allah. Èberri' sè bâ'-jhubâ' èngghi dâ' nèka kèya. Sokkor, ya Allah, sakalangkong, ya Allah, èparèngè bâ'-jhubâ', aman, ya Allah. Èngghi. Ta' patè kèr-pèkkèran, ya Allah. Ta' majantungan, ya Allah. Makè na' dina'aghi ta' kèr-pèkkèran èkala' orèng, ya. Ma' polè dina ka Malaysia, dina matè sampè' 1000 arèna tadâ' parembhâghân maso'. Ah, ma' dâ' iyâ, ko'. Bâjâ rèng ko' abâ' odi' ko' pas bisa tor-ngator dhibi', jhâ' rèng sadhâjâna ampon bâdâ atorra Ghustè Allah. Èngghi la sokkorè. Dan berdasarkan hasil survei, orèng raddhin, rèng ghântheng, orèng bâ'-jhubâ', nèka mennang rèng bâ'-jhubâ'. Anapa? Rèng ghântheng ya bu 20 taon lowang ghânthengnga, rèng raddhin ya bu 20 taon lowang raddhinna, mon rèng bâ'-jhubâ' ya bu sampè' 40 taon ta' kèra lowang, atamba. Jhubâ'ân. Èngghi saompamana pakèng bi' Allah Ta'ala, apa narèma? Èparèngè jhudhu, teppa' ka sè cerèmè, alhamdulillah, sakalangkong, ya Allah, ngirit ka setrum. Ta' osa ngodi'in VCD, so radio abdhina, ya Allah, ghu-lagghu lem-malem ngeruwèng malolo nyanyi lagu kebangsaan. Ènger malolo. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Tèghâl, Pak. Pakèng rèng binè' nèka cerèmè, la karè la bâbâta ka rèng binè', ta' ènèng obâ panèka. Dhâddhi sokkorè mon sampèyan andi' binè cerèmè, alhamdulillah, tang binè binè ongghu, sapanèka. Èngghi. Cuman rèng binè nèka makè cerèmè, jhân ghellâ' open, rajin, kènga'è parjuwanganna rèng binè. Rèng binè nèka 24 jam sè aladhinè, ghu-lagghu nyassa kalambhi, rè'-narè' jemmor kalambhi, marè dhuhur nolong kalambhi, rè-sorè nampè kalambhi, marè maghrib nyetrika kalambhi, marè isya ghi' èsoro mokkal kalambhi. Tambu sakalè rèng binè' panèka. Ghu-lagghu ngèlaè ana', rè'-narè' atana', terros nganju ana', sampè' malem ngellonè ana', dhing ana'na tèdung, eppa'na dâteng mènta kellon kèya. Pokon mon rèng lakè' nèka para rabu. Dhâddhi, jhâ' kènga'è kakoranganna, kènga'è jasa-jasana. Allahumma shalli ala Muhammad. Qanaah, è dhâlem urusan rejekkè panarèma. Pola tanèngan dhâri Ghustè Allah, para rabu. Oh, jhâ' ngabâsaghi è dhâlem urusan rejekkè, jhâ' ngabâsaghi sè soghiyân mon terro narèma. Abbo. Makè andi' dhunnya sabâbâna langngè', mon malolo ngabâs ka sosoghiyân, malolo ta' kèra ghellem soghi. Èngghi napa èngghi? Èngghi, pagghun menjadi orang fakir. Mon abâ' atè ta' andi' sèfat qanaah. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, dâ' remma, mon è dhâlem urusan dhunnya, palebur ngabâs ka sè lebbi nyangsara sowabbhâ, insyaallah sokkor. Engko' makè ghun Honda towa ghâ' rèya, pendhâna ètèmbhâng rowa sepèdaan pancal ka bârâ' ka tèmor. Engko' alhamdulillah èberri' sepèda, kellar mellè sepèda ghâ' rèya tèmbhâng rowa ka bârâ' ka tèmor asandalan, dâ' karèna sandal. Sapanèka. Dhâddhi sabbhâr. Lah, orèng-orèng sè sabbhâr panèka bhâkal ngaollè jhânjhi dhâri Ghustè Allah akan diberi anugerah sowarghâ paghi. "Innallaha wa'ada syakirina was-sabirinal jannah." Allah akan menjanjikan surga bagi orang-orang yang pandai bersyukur dan orang-orang yang, orèng sè sabbhâr bhâkal èparèngè sowarghâ ghu-lagghu. Dina napa sabbhâr, Pak? Andi' binè cerèmè sabbhâr. Wah, ghâbây napa latihan kaangghuy abâ' dhâddhi ngaollè ghânjhârânna sabbhâr. Jhâ' labân, Pak, rèng binè' nèka mon cerèmè. Ta' kèra mennang rèng lakè' èngghi. Rèng lakè' sakeccap, rèng binè' du juz. Petetetetetet. Kala, Pak, jhâ' labân, Pak, jhâ' labân. Parcoma. Dhâddhi, dâ' remma carana mon sè binè' parappa'na ngaranyam dhilâna neng-enneng. Ta' kellar ngèdingngaghi ngala' mellè pil Bodrex. Otabâ mellè pil tidur, ontal, pas ngèdhâ. La torot karo, ta' kènèng ambu angghep radio rosak mon rèng binè' parappa'na ngaranyam. Dâ' remma radio rosak, ta' kènèng kènè', mon èkènè'è jhâ' nyarèng. Nèka radio rosak, antos padahal la tadâ' baterena. Dhing la lesso karo ambu dhibi', dhing la ambu kan la ghentang, dhing la ghentang ta' la nyaman ngongghâi sapanèka. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Al-qana'atu turitsur raha. Qana'a ka'dinto èkanarèk ngaollè katennangan è dhâlem odi'. Dhâddhi, mon terro tennangan odi', panarèma. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon masalah soghi mèskèn, ka'dinto sadhâjâna ampon bâdâ èccappâ. Bâdâ èccapp. Orèng panèka mon lakar la èccappâ soghi, alakowa makè alakowa nè'-kènè' bhâkal dhâddhi lantaran soghina. Kèng mon lakar la èccappâ mèskèn para rabu, makè la abhândhâ ratosan juta pagghun mèskèn. Bânnya' kisah-kisah masa lalu panèka. Kisahna para sahabat, orèng-orèng sè lakar terro mèskènna, tapè karna la cap-cap soghi, makè terro bangkrut, apa ghun soghi? Carètana Sayyidina Abdurrahman bin Auf, sahabat Kanjeng Nabi yang sangat kaya raya. È sèttong bâkto èdhâbuwi bi' Kanjeng Nabi, "Ghu'-lagghu' sahabat rè maso' sowarghâ kabbhi, kèng Abdurrahman bin Auf rè dhi-budhi." Arapa? Bânnya' dhunnyana, èko. Mèreng dhâbu panèka ghu ta' ngètèk Abdurrahman bin Auf panèka. Engko' mon dâ' iyâ terro mèskènna bhâi. Empon nyarè cara. Dâ' remma abâ'na sè mèskènna, dâ' remma abâ'na sè terro bangkrut. Lah, kebetulan è bâktona panèka neng è Madinah, panèka kebbhun korma, panèn korma nèka gagal. Anapa? Sahabat parappa'na sibuk marè aperrang Tabuk, dhâddhi kebbhun korma panèka ta' karabât. Dhâddhi bhâko jhâ' mongghu neng Madhurâ gagal, dhâddhi grusu' kabbhi. Dhâddhi korma nèka gagal panèn, bucco' kakabbhi korma panèka. Enga', jhâ' abâ'na terro mèskènna, pola jhâ' korma bucco' rèya èborong èkowa. Èbelli. Korma bucco' nèka kalabân arghâ normal. Kalabân arepan dhunnyana lobâr, saèngghâ ketika lobâr, abâ'na dhâddhi rèng ta' andi', sapanèka. Empon, belli kabbhi kormana orèng Madinah panèka sè co'-bucco' èkempo' kabbhi, lobâr dhunnyana èpaborong korma. Pèrak, penduduk Madinah nèka pèrak, polana kormana sè asalla ta' paju, pas paju. Ta' abit ponapa, jhâ' la-kala Abdurrahman bin Auf la cap-cap soghi, ta' abit dhâri panèka, tao-tao bâdâ sorat dhâri naghârâ Yaman dâ' ka Madinah, bahwa di negeri Yaman telah terjadi wabah melanda penduduk negeri Yaman. Kèng bânnè corona, bhunten. Setelah diteliti, wabah panèka bisa bârâs kalabân cara ngakan korma bucco'. Saèngghâ pamarènta Yaman panèka para rabu nyarè korma bucco' ka Madinah. È Madinah tadâ' rèng andi' kacuali Abdurrahman bin Auf. Mah, panèka para rabu pas nemmo tompo'an pamarènta Yaman panèka èbelli kalabân harga 10 kali lipat burung samèskènna. Nèka orèng sè gagal miskin. Dhâddhi jhâ' ko'-tako'. Mon lakar la ècapa soghi, pagghun soghi. Enca'an rèng Madhurâ, mon lakar la rejekkèna la sacangkèr, la ta' kèra dhâddhi ducang. Dhâddhi dâ' remma, la sokkorèn dâ-bâdâna. Sapanèka. Ghi' zamanna Nabbhi Mosa bâdâ kèya orèng gagal miskin nèka. Mator ka Nabbhi Mosa, "Nabbhi Mosa, abdhina ma' cora' ruwet odi' panèka, rè bân arè ghun èpasibuk pèkkèran panèka, ta' èpajembhâr mèkkèrè ngurusin dhunnya, abdhina ta' patè salpa' nang-tennang pi-kopiyan ghulâ polong-polong bi' panjhennengngan. Abdhina terro padâ'â so lambâ' polè, ta' patè bânnya' dhunnya, lekor kolekop cokop, bisa nang-tennang berjamaah, ngèdhing adzan langsung mangkat, ta' patè èmo' ngurusin dhunnya." Dâ' remma carana Nabbhi Mosa mon abdhina terro mèskènna polè. Ghâmpang bâ'na mon ghun terro mèskènna, ambu bâ'na asadhâka, ambu. Mon bâ'na ambu asadhâka, bhâkal mèskèn bâ'na. Wuh, iyâ ta' bisa Nabbhi Mosa, jhâ' rèng sadhâka panèka bur-leburna dân ghulâ, mon ghulâ soro ambu asadhâka, bhunten. Iyâ ta' bisa bâ'na, mon pagghun bâ'na pagghun lebur asadhâka, bâ'na pagghun soghi bâ'na. Pola bâdâ cara laèn, Nabbhi Mosa. Ello' ghâllu mon cara laèn jârèya. Èngghi arè pèkkèr bi' Nabbhi, "Oh, dâ' iyâ, nya' cora' bâdâ rè. Bâ'na mon terro mèskènna ghâmpang. Lagghu' bâ'na entar ka masjid è dhisa ro. Neng sèttong dhisa, panèka bâdâ masjid ghântheng mapan. Biyasana neng è masjid jârèya arè Jum'at, mon arè Jum'at, ajârèya bâdâ rato ajum'at neng è masjid jârèya." Bâh, terros Nabbhi Mosa, "Napa hubunganna bi' dân ghulâ panèka sè terro mèskèn? Bâ'na Jum'at kèya neng è jârèya, nenneng neng è sop nomer 2, rato jârèya biyasana nenneng è sop pertama. Terros, iyâ dhâggi' mon rato jârèya dâteng toju', pas torkop cèthagghâ pakajâ. Bâ'na bhâkal ètangkep, bâ'na bhâkal èokom, dhunnyana bâ'na bhâkal lobâr, makè aparkara." Èpèkkèr, ma' cora' maso' akal, deh. Mangkat sè orèng sè terro mèskènna nèka antara Jum'at ka panèka neng sop nomer 2, abit-abit dâteng rombongan rato neng sop pertama, jâgâ bi' pengawalan sè sangat ketat. Apa nèka parappa'na rato so'-oso'an kèr-dikèran, pas jâgâ pas torkop cèthak, ngalto', mahkotana rato nèka dâlâ ngalto'. Napa sè terjadi? Candhek bi' pengawalla rato. Candhek, candhek. Iyâ, kom, arè korang ajar, arè matè'na rato. Napa sè nyang rato? La, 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 jhâ' candhek. Jhâ' candhek. Ajârèya sè masalamet engko', ghi' buru neng è tang cèthak bâdâ kalabâng. Gara-gara ètorkop jârèya, tang kalabâng sè bâdâ è cèthak rè ngalto', ko' jârèya pasalamet marghâna jârèya. Ella jhâ' okom, tang dhunnya saparo, èbâghi bhâi hadiah, èbâghi orèng jârèya. Burung sè mèskènna, Pak. Soghi polè. Dhâddhi ghulâ bi' sampèyan la ta' osa cong-mococong, jhâ' mon roma ta' ghellem mèskèn, iyâ ma' pas soghi terro. La kan lebbi ècap macam. Jhâ' bâng-tabângan, ma' pegghâ' sandhâlla sampèyan mon bâng-tabângan. Èngghi, èngghi. Dhâddhi dâ' remma, torè lakonè sesuai kalabân kemampuan abâ', parèng rejekkè sè ètarèma, sokkorèn, ghuna'aghi kaangghuy jhâlân sè èkaridhâi Ghustè. Ampon cokop panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi sè nomer 2, qaf, qana'ah. Nomer 3, Wow. Ponapa wow? Waro', ngastètè. Mon terro andi' keluarga bahagia, ngastètè. Terutama panèka para rabu, jhâ' sampè' mamaso' dhâ'ârân ka lem roma, rizki ka lem roma panèka rizki sè ta' halal. Apa-napa sabâb? Mon bâdâ rizki maso' ka lem roma èkakan binè sè ta' halal, aklul haram usatul jawarih. Adhâ'âr bhârâng haram panèka bisa dhâddhi asbab ma'siyatta anggota bhâdhân. Dhâddhi, jhâ' nyala'aghi ghulâ bi' sampèyan panèka mon pas andi' binè meller saompamana. Jhâ' endher nyala'aghi binè, andi' ana' meller, jhâ' endher nyala'aghi ana', koreksi polè. Karna rejekkè panèka mon maso', mon pas rejekkè nèka rejekkè haram, syubhat, maso' ka lem bhâdhân, dhâddhi dârâ. Dârâna aghili ka otak, mon somberra somber sè ta' halal, maka dhâddhi energi sè negatif. Maso' ka otak, otakka mèkkèr jhubâ' pastè. Dhing otak mèkkèr jhubâ', adhârâ aghili ka tanang, tanangnga dhâddhi tanang nakal. Aghili ka mata, matana lebur ngabâs ka sè bânnè ha'an. Aghili ka kopèng, kopèngnga lebur ngèdingngaghi sè èlarang. Aghili ka soko, sokona lebur aghâlâjâr ka kennengngan sè ta' èkaridhâi sareng Ghustè. Akhèrra sokona lebur malanggar. Èngghi aghili ka bengkong, bengkong dhâddhi bengkong nakal. Adhâ' remma bengkong nakal, mon è adâ'na sè lakè' ta' peddhâng, kèng mon kalowar pas ato'-kèto'. Nèka dhâddhi bengkong nakal nyamana. Mon èajhâk ju'-toju' ka pangajiân ghâliyâ' ka kabbhi, mon èajhâk ju'-toju' ka Beluton tar mellè rojhâk Syahrini, pernah makè satengnga arè. Ghâllu la ghâllu, ghâllu. Panèka ghun conto. Artèna, ketika dhâ'ârân panèka ampon la bânnya'an sè haram, maka tarèkan perilaku nèka akan lebih banyak ka perilaku-perilaku sè negatif. Dhâddhi, mon terro andi'â kaluwarga sè ghulina mapan, jâgâ rejekkèna pamapan, mon ta' betul-betul halal, jhâ' pamaso'. Iyâ, nyo'on ka Allah. Jhâ' rèng sè adu'um rejekkè Allah. Èngghi napa èngghi? Èngghi, pon. Kènto sè nomer tello', nomer empa', pon, tanèng bit-abit. Dhân ghulâ lesso, dhân ghulâ ghi' buru dâteng dâri Bhângkalan, amaghrib neng è Brentah. Dhâddhi langsung dâ' ka'dinto. Dhâddhi terakhir panèka. Sè terakhir iyâ, lakè binè, bhisan, mattowa, manto, kodhu andi' modal iyâ. Iyâ, ponapa? Keyakinan ka Ghustè Allah. Jhâ' bahwa sadhâjâ rejekkè panèka sè adu'um Ghustè Allah. Karna mon manto, andi' mattowa, andi' keyakinan jhâ' bahwa rejekkè dâri Allah. Ta' kèra dhi-randhiyân polana mantona mèskèn. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Lakè binè mon andi' keyakinan è dâlem atè jhâ' bahwa urusan rejekkè rè Allah kabbhi sè ngator, rèng binè ta' kèra bânnya' nuntut ka sè lakè. Bhâkal sabbhâr. Sè pentèng lalakèna la èkatèla' kalowar. Iyâ, pa yakin, dâ' remma abâ' odi' neng è dhunnya jhâ' rèng bânnè odi' nèka bânnè kèng odi' karep dhibi', kèng èondhâng bi' Ghustè Allah. Abâ' ka dhunnya panèka bânnè kèng ollè ngajuwaghi proposal ka Ghustè Allah. Kèng èkasokanè Allah abâ' odi' ka alam dhunnya. Bâdâ rèng ka'dinto panèka sè odi' marghâna ollè ngajuwaghi proposal ka Allah. Kan bhunten, kèng sadhâjâ èkasokanè Allah. Bârârti abâ' ka dhunnya panèka kèng èondhâng Allah. Sè ngondhâng nèka Allah, Maha Soghi, bânnè ghun soghi, bânnè ghun lambâ', Maha Lambâ', bânnè ghun pèlak, Maha Pèlak, bânnè ghun bellas, Maha Bellas. Dhâddhi abâ' ka dhunnya panèka ghun kaonjhângan. Iyâ dâ' remma rèng kaonjhângan. Iyâ la ro'-toro' ka sè ngonjhâng. Aghâ' mangkèn panèka panjhennengngan èonjhâng bi' Pa' Narto. Sampèyan ta' osa mèkkèr engko' dhâggi' neng è konjhângan rèya ngakan apa enjâ'. Ta' osa mèkkèr, Pa'. Orèng bângal ngonjhâng nèka berani bertanggung jawab. Pa' Narto panèka bângal ngonjhâng panjhennengngan panèka rang-korang 3 bulân la èsiyappaghi, dhâ'ârna model napa, jhâjhânna model napa. Panèka la marè karèna kabbhi. Kèyaèna cabisna bârâmpa, sè pidato bârâmpa juta, la bâdâ catetna kabbhi. Ghâllu padâ ghâllu. Jhâ' berkatta sè khusus kèyaè, ghâ' napa nèka bâdâ nèka. Ta' osa kèr-pèkkèr, sampèyan pas tar konjhângan, pas ngoca' sampèyan, "Engko' nyambiyâ kompor bân berrâ, bi' arapa? Engko' konjhâng kon Pa' Narto, tako' dâ' Pa' Dhessa lapar," sampèyan ngènyè ka sè ngonjhâng. Èngghi napa èngghi? Mon sampèyan mangmang è dhâlem urusan rejekkè odi' è alam dhunnya, sampèyan ngènyè ka sè aghâbây sampèyan. Pelecehanna. Syakkun fir rizki, syakkun fir razik. Orèng sè mangmang è dhâlem urusan rejekkè, berarti mangmang ka sè aparèng rejekkè. Bahaya, aperriyan ka urusan iman panèka. Tar konjhângan nyan buru sossa tako' lapar, ngèna ka sè ngonjhâng. Mangkana ghulâ ta' toman kèr-pèkkèran, Pak. Ghulâ konjhângan, ghulâ ta' pernah mèkkèr cabisân, ta' pernah mèkkèr berkat. Sè pentèng ko' mangkat èonjhâng soro apidato, iyâ la apidato. Urusan cabisân berkat ta' osa pèkkèr ghulâ, ma' la marè pèkkèr Pak Narto la. Kan èngghi. Apa èngghi ta' osa wet-ruwet. Èngghi, ma' pentèng èonjhâng soro apidato, iyâ la apidato sapanèka. Molè marèn, tè bâriyâ kèng para' sara ghâllu, ternyata. Ghâllu panah ghâllu. Iyâ, sè pentèng abâ' aro'-toro' ka sè ngonjhâng. Abâ' odi' ka alam dhunnya, èonjhâng Allah. Dâ' remma iyâ atoro', bi' Allah Ta'ala soro abhâjâng, abhâjâng, ma'. Èngghi napa èngghi? Jâgâ solatta sè lèma bâkto. Èpakon alako èatorè, kèng jhâ' sampè' kaloppaèn ka ibadah-ibadah mahdhah. Oh, nyarè pèssè ghun gara-gara 50.000 sè dâlâ ta' abhâjâng dhuhur, asar dâlâ compet, maghrib ta' mèlo, akhèrra pas èttong ka isya, "Usolli fardhadh dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i," oplosan lillahi ta'ala. Jhâ' rèng bhâjâng èoplos tèlèr odi'na. È kamma nemmowa jembhâr, ma', makè andi'â dhunnya sè bâbâna langngè', mon la pegghâ' hubunganna bi' Ghustè Allah, bi' sè aparèng jembhâr, ta' kèra jembhâr. Kan bânnya' orèng soghi andi' roma tingkat pètto', mobil ampon apolowan, pèssè la ta' rang-korang, kamar fasilitas lengkap, kasor arghâ 70 juta, kèng ta' bisa ngèddhâ tèdung neng è attas kasorra. Èpakala tokang bèca è pèngghir lorong, è bâbâna kana cemmek, è bâdâ fusu lèbât ngalakson patang pacenthar, ngalèlè jâhèlla. Karna sè aparèng jembhâr Allah. Manossa bisa mellè kasor, tapè manossa ta' bisa mellè ngèddhâ. Manossa bisa majâr masakè', tapè manossa ta' bisa mellè bârâs. Èngghi napa èngghi? Manossa bisa mellè roma, manossa bisa mellè mobil, tapè manossa ta' bisa mellè bahagia, manossa ta' bisa mellè kajembhârân, karna kajembhârân hak panèka dâri Ghustè Allah. Berapa banyak orang-orang terkaya di dunia ini harus mengakhiri hidupnya dengan membunuh diri, minum racun. Kan banyak caretana. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mèlana, mon terro bahagia, jhâ' pegghâ' hubungan bi' sè aparèng jembhâr. Payakin urusan rejekkè ka Ghustè Allah, jâgâ parèntana Allah, terutama solat sè lèma bâkto, matoro' adâ' ka mantan anyar, jhughânan mantan laju. Moghâ-moghâ kita semua bi' Allah Ta'ala èdhâddhiyâghinâ keluarga sè bahagia dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat, keluarga ahli sowarghâ yang melahirkan poto-poto ahli sowarghâ. Amin, Allahumma. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa li hawaijina min hawaijid din wad dunya wal akhirah bi jahin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bi sirri asraril Fatihah.